tue, la famine ou la honte. Furieuse et chevée épars, sous l'aiguillon du sang qui dans ton cœur remonte, va, bondis hors de tes remparts. Enfonce cette tourbe horrible où tu te rues, frappe, redouble, saigne, mort, et vide sur eux palais, maison, temple et rue, que les mourants vengent les morts. Non, non, tu ne dois pas tomber, vieux sacré, comme une victime à l'autel. Non, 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 tu ne peux finir désespéré que par un combat immortel. Sur le noir escalier des bastions qui éventrent, le choc rugissant des boulets, lutte, il rugit aussi, lionne au fond de l'antre, dans la masure et le palais. Dans le carrefour plein de cris et de fumée, sur le toit, l'arc et le clocher allument pour mourir l'auréole enflammée de l'inoubliable bûcher. Consume tes erreurs, tes fautes, tes ivresses, à jamais dans ce feu si beau, pour qu'immortellement, Paris, tu te redresses, impérissable, du tombeau. Pour que l'homme futur, ébloui dans ses veilles, par ton sublime souvenir, raconte à d'autres cieux tes antiques merveilles, que rien ne pourra plus ternir. Mais, saluant ton nom, adorant ton génie, quand il faudra rompre des fers, offre ta libre gloire et ta grande agonie, comme un exemple à l'univers.